Paaseqqunaqaaq Nuup avataani aamma inuusoqarmat. Taama oqarpoq Inatsisartuni illuatungiliuttut Naleqqap siulittaasua Pele Broberg. Meeqqammi kigutai Nuup avataaniikkaanni narlorsarneqarsinnaanngillat. Kaammattuutigerusunnaqaaq, paaseqqunaqaaq Nuup avataani aamma inuusoqarmat. Inuugujoq, ullumikkut januaarip qulingali TV-kkut nutaarsiassiinitsinni kalaaleqaterput Sirius Patruljemi alapernaarsueqataanikuusimasoq ilaatigut takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Paaseqqunaqaaq Nuup avataani aamma inuusoqarmat, taama oqarpoq Inatsisartuni illuatungiliuttut Naleqqap siulittaasua. Meeqqammi kigutai Nuup avataaniikkaanni narlorsarneqarsinnaanngitsut ippassaq ilanngutassiaraarput. Taava sigguni kiisooqattaaq. Ilaqutariit Sisimiuneersut meeqqammi kigutaasa narlorsarneqarsinnaannginnerat peqqutigalugu allamut nuunnissaminnik pilersaalersut ippassaq ilanngutassiaraarput. Tamannalu Naleqqap siulittaasuata qisuariaateqarfigaa. Kaammattuutigerusunnaqaaq, paaseqqunaqaaq Nuup avataani aamma inuusoqarmat. Taannalu aamma kissaatiginaqaaq ingerlaannassasoq. Qitornaqarpunga ataasiinnaanngitsoq pingasut bøjlilertariaqartut. Ilumoorsinnaanngilaq Sisimiuni najugaqarutta imaluunniit nunatta Nuup avataani najugaqarutta sooq bøjlilersuisoqarsinnaanngila. Taamatut periarfissaqannginneq maani illoqarfigisatsinni naalliunnarpoq. Sakarina Olsen Møllerikkut meeqqammi kigutaat Sisimiuni narlorsarneqarsinnaanngimmata, tassa bøjlilerneqarsinnaanngimmata, nuunnissamik pilersaarlutik Qanoruumut ippassaq oqaluttuaraat. Nammineq uunga killinnikuuvugut, nuuttariaqarneq siunniuffiginikuuarput. Aappaagumut siunniupparput nuukkallarnissarput Nuumuunngitsoq Danmarkimut. Nuummi najugallit 5. klassi tikillugu atuartut pisortat akiligaanni kigutaat narlorsarneqarsinnaapput. Nuulli avataani najugallit taama periarfissaqanngillat. Nunatsinni kigutinut nakorsassaaleqisoqarpoq, tamanna nunanit allaniit suliartortut ammaanneritigut ilaatigut iliuuseqarfigineqarsinnaasoq Naleqqap siulittaasua siunnersuuteqarpoq. Ujartornikuuarput eqaannerusumik maanga nunatsinnut sualummik tandlægit, nakorsat assigisaallu suliartorsinnaanerat. Taamaammat ujartornikuusarput uunaavoq qanoq ujartuisinnaanerluta assersuutigalugu Polenimiut tandlægit maanga nunatsinnut qammarneqarsinnaanerat. Kisianni allat aamma qaqinnikuusagut ilarivaat namminersortut tapiiffigalugit qanoq sineriammut ikiuutsissinnaanerivut ujartorneqartariaqarnera. Maannakkumulli kisianni tassa pisortat kisimik ingerlatsiniarsarigaangamik iluatsitsisannginnerat kingunera massakkut takusinnaaleraluttuinnarparput. Uagut uani inissisimavugut, periarfissanik ujarlerpunga, Nuummi suliffiga nassarlugu immaqaluunniit suliffiga qimallugu imminut nittarsaallunga aallartereerama Facebookikkut. Naalakkersuisut soqutiginnittariaqarnerat sineriammi inuuniarnermut. Tassa imatut paasisaqartillugu tamatta nalunngilarput naalakkersuisoqarfiit Nuummiipput. Qitiusumut suna tamaat nuussorniaannarnagu kisianni aamma qiviartariaqaleraat qanoruna inuuniarneq ingerlanneqartoq sineriammi. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen sammisamut oqaaseqartinniarlugu saaffigigaluarparput, sisamanngorpalli aatsaat pisinnaalluni paasititsisoq. Naalakkersuisut nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu periusissiamik nutaamik saqqummiipput. Innuttaasunut atugarliortunut angerlarsimaffeqanngitsunullu najugassaqartitsinissamut suliniutit periusissiami nutaami ilaatigut uukkatarineqarlutik. Naalakkersuisut nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuuneq pillugu periusissiaani nutaami Housing First aallaavigineqartoq Naalakkersuisut nittartagaani allaaserineqarpoq. Housing First tassaavoq tamakkiisumik isiginnittumik periuseqarnissaq innuttaasoq nammineq najugaqarfissaanik Tunineqarnissaata isumagineqaqqaarnissaa periusissiami anguniagaavoq. Kiisalu innuttaasup ajornartorsiutaanut isumaginninnikkut suliniutitut najugaqarnermi tapersersorneqarnissamut neqerooruteqarfigineqarnissaata isumagineqarnissaa Housing Firstimi aamma aallaavigineqarpoq. Housing First aallaavigalugu suliniarnerup nuna tamakkerlugu atortuulersinneqariartuaarnissaa angerlarsimaffeqanngitsunik pillugu periusissiami nutaami Naalakkersuisut anguniagaraat. Siunissami ilaqutariit toqqissisimasuussapput eqeersimaarlutik asannittuullutillu. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen taama isumaqarpoq. Taamaammat tamatuma angunissaanut assigiimmik siunniffeqarnissaq angujumallugu isumasioqatigiitsivoq. Maani Hotel Hans Egedemi ulluni makkunani isumasioqatigiipput. Meeqqanummi inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisup Inuit Ataqatigiinneersup Mimi Karlsenip ukioq nutaaq aallarnerlugu kommunini politikerit sulianillu isumaginnittut taavalu nuna tamakkerlugu politikerit isumasioqatigiissippai. Paqumigisaasunik soorlu persuttaasarnernik imminut toquttoqartarneranik taavalu meeqqanik allanut inissiisarnermik ammanerusumik oqallisilernissaq siunertaavoq. Pingaartutut isigaatigut ilaqutariit toqqissisimasut aammalu pilluartut angussagutsigit, taava suliagut tassuuna annertuumik kivinniassallugit, taamaammallu pingaartutut isigisimavarput ilaqutariinnut kikkunnulluunniit sullissisinnaasut taamatut ataatsimoortissallugit. Tassami ukua politikerit aammalu ilaqutariinnik sullissisuusut, inunnut sullissisuusut taamatut oqaloqatigiissinnaanermik aammalu paquminartunik allaat oqaloqatigiissinnaanermik assigiinngitsutigut ilisimasaqarfigigutta taava ilaqutariit amerlanerusut ikiorsinnaajumallugit. Isumasioqatigiinnikkut kommunit tamarmik Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiinnerat meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisup Mimi Karlsenip nukittorsarusuppaa. Ukua aggersarneqarsimasut ilaqutariinnik imaluunniit inunnik ataasiakkaannik sullissisut, taakkua ilisimasanik aamma kajuminnartunik sulinermut atortussanik pissarsilluarsimanissaat, taamaalillutik ilaqutariit ataasiakkaat ikiortariaqarunik imaluunniit arlaatigut pisariaqartitsigunik ikiorserneqarsinnaanissaannik aamma ilisimasaqarniassammata. Nuummi isumasioqatigiinneq januaarip qulingiluaaniit aqqarngat ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Nutaarsiassat nunanit allaneersut maanna takusaqarfigissavagut. USA-mi New York Citymi peqqissaasut tuusintilikkaat suliumajunnaarput. Peqqissaasut akissarsiaasa isumaqatiginninniutigineqarnerat coronavirusip tuniluunnera ilaatigut peqqutaalluni ukiuni pingasuni unittooqqavoq. We're working hard. We worked through the pandemic and Sulerusuppugut, nappaatip nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerani suliuarpugut amigarlutalu. Peqqissaasunik angalasunik pilersitsigaluarput, taakkuli naammanngillat. Atorfiit inuttaqanngitsorpassuupput, nammakkersorneqaannaavillutalu. Illoqarfissuarmi napparsimavimmi Montefiore Medical Centerimi peqqissaasut 3500-t, napparsimavimmilu allami Mount Sinai Hospitalimi peqqissaasut 3600-t suliumajunnaartut AP-p allaaseraa. USA-mi sumiiffimmi allami, tassa Californiami, sialussuartalimmik anorersuarpoq, tamatumalu kingorna qarsutsineqarluni. Sialussuarneruttaaq kingunerisaanik nuna sumiiffiit ilaanni sisoorpoq. Californiami ulluni kingullerni qulini silarlunnerani ajunaartut 12-uusut guvernørip Gavin Newsomip sapaatiummat nalunaarutigaa. Ajunaartut marlunnik ilaqqittut aamma ippassaq ataasinngornermi nalunaarutigineqarpoq. Inuppassuillu atsissumi najugallit aamma allat silarlummik eqqugaaqqasut qimagutsinniarlugit annaassiniartartut ulappupput. Ruslandimi nunap immikkoortuani Bashkiriami issersuarpoq. Illoqarfimmilu Ufami 39-nik issittoq nalunaarsorneqarpoq. Biilillu ilaat issersuarmi aallarneq ajulersut ulapputigineqarput. Вот товарищ не завёлся. Kammalaatima biili aallarneq ajulermata ikiorpara. Silamik ilimasaarutit qiviaraanni sumiiffiit ilaanni 45-nik ississasoq ilimasaarutigineqarpoq. Sumiiffiit ilaanni aatsaat taama issitsigissasoq silasiortut oqaatigaat. Innuttaasullu issersuarnerani innaallagissamik pilersorneqaannarnissaat anguniarlugu akisussaasut ulappupput. Бесперебойное электроснабжение потребителей. Pilersuiinnarsinnaajummalluta akisussaaffeqarnerulersitsilluta aaqqissuussivagut. Pisariaqalissagaluarpat iluarsartuussisinnaasunik atortunik immikkuullarisunik angallataasinnaasunik upalungaarsimasoqarpugut, taamaalilluta issittorujussuunerani ajutoortarsinnaaneq pinngitsoortissinnaavarput. Issersuarsiortartunik sammisaqaannassaagut, tamatumuuna maani nunatsinni. Tassami Tunup avannaani, imaluunniit avannaarsuani, Siriusikkut nakkutilliineranut tunngasumik takusaqassaagut. Sirius Patrulje pillugu isiginnaagassiaq nangeqattaartoq DR-ikkut aallakaatinneqattaaleruttorpoq. Unaangut tassaavoq kalaallini siullersaalluni sakkutuutut Tunup avannaarsuani nakkutilliiqataasuusoq. Nuummiinneranilu naapipparput. Har du aldrig set en fjeldsø fyldes? Tupermiarsarnerit ataanni nunamilu apummik qallerneqarsimasumi qimusserneq. Tassaapput Tunup avannaani Sirius Patruljep nakkutilliinerminni alianaatsioraangamik avatangiiserisartagaat. Kalaallini siullersaalluni Sirius Patruljemi ukiut 53-it matuma siorna sakkutuujusup aamma avatangiisit taamaattut aqqusaartarsimavai tulluusimaarutigaalu. Kalaaliullunga nunanni nakkutilliisussatut tigusagama perroorpunga. Nunarput nakkutilliinermi ilaaffigissagakku. Tunullu avannaarsuani inuilaarsuarmi sakkutuutut nakkutilliisuuneq taamani 22-23-llu missaanni ukioqartumut Alfred Olsenimut perorsaataalluarsimaqaaq. Inuttut annertoorujussuarmik perorsarneqarpunga. Akisussaaffiit assigiinngitsut suliarisinnaanngorlugit. Aamma inuusuttutut immaqa aamma isummersorneq akisussaaffimmi tigusisinnaanermut annertuumik tassani pilersinneqarpoq. Alfred Olsenip 1970-imiit 1972-imut Siriusimiinnermini angutit pingasut allat peqatigalugit puigunngisaannagassaminik nalaataqarput. Tassami Tunumi inuilaarsuarmi suliaqartillutik tupermi anorersualiussaapput. Kingornalu akunnerit 52-it apummi siniffik puinnarmi uumaniapiloorsimapput. Soorunami imaannaanngilaq inuttut sakkortoorujussuarmik misigisaqarpugut, sorsuppugut uumaniarluta. Aammalu sakkortoorujussuarmik immitsinnut oqaluulluta piumaffigaluta uumassaat nalunnginnatsigu sungiusarnikuugatta ukiup affaa Siriusimukarnissatsinnut. Qanoq pingaaruteqartigisoq sinissannginnerput. Imminut annertoorujussuarmik sorsuppugut, oqaatsitigut, timitta aalaneratigut, aamma immaqa ilaatigut oqaasipiluttorujussuulluta, immitsinnut tilluartarluta, isimmittartarluta, sinilissannginnatta. Siniffik puumi anorersuup piteqqap nalaani uumaniarsimanertik kingumut eqqaagaangamiuk Alfred Olsenip inuunermi ikinngutigilersimasani sakkutooqatini pingasut eqqaasarpai. Immaqa amiilaarnarsinnaavoq eqqarsaatigigaangakku. Uumaniarnerput tassani soorlu imaana nutsunneqarluni sakkortungaarami. Taava kisianni kammalaatikka taakku eqqarsaatigiuaannartarpakka, nukittoqatikka. Inuunerma sinneranut kammalaatikka. Alfred Olsenip sakkutooqatinilu ajunaangajannera tamakkiisoq oqaluttuarissanngilarput. DR1-ikkummi DR-TV-kkullu uumaniarsimanerat isiginnaarneqarsinnaavoq. Sirius Patruljemi sakkutuunngussagaanni piumasaqaatit annertusinnaasut uani nittartakkami takuneqarsinnaavoq. Timikkut pisinnaasat pillugit ilaatigut misilitsittoqartarluni. Alfred Olsenip nalaani 17-iusimanissaq, tassa sakkutuunut eqimattanut aqutsisuusimanissaq aamma piumasaqaataavoq. Taassumali nunatta avannaarsuani qimussimik nakkutilleeqataanissani aallaqqaammut takorloorsimanngikkaluarpaa. Naapitaqariasaarporli. Tassa sakkutuutut ilinniarfimmi naalaasara siullerpaaq. Angut naapitara Siriusimiissimasoq. Tassuunalu oqaluutilerpaa: Qaa, Siriusimukarniarit, kalaaliuvutit, illit piukkunnarnerpaajuvutit. Tassani, qanoq oqassaanga, pissanganarnera, oqaluttuarnera aallartippoq inuusuttugamalu, soqutiginaq ilaa. Taamatullu sakkutuutut aqqusaagaqarsimaneq Alfred Olsenimut sunniuteqarluarsimavoq. Inuuninni immaqa kingunerisa ilaagaat aqutsisinnaanermut inoqatinnik annertuumik piginnaaneqarfigilersimavara. Assigiinngitsunik suliffinni aqutsisoqataasarama. Taavalu aamma inuusuttunik meeqqanillu sungiusaasarninni aamma tassani immaqa nuannersumik inuusuttunut meeqqanullu sunniuteqarsimavoq. Oqaatigeriikkatsitut Siriusikkut pillugit isiginnaagassaq DR1-ikkut isiginnaarneqarsinnaavoq. Immikkoortut pingajuat kingulliusoq ataasinngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Immikkoortulli tamakkerlugit DR-ip nittartagaatigut dr.dk-kkut isiginnaarneqarsinnaalereerput. Ullumikkut takutissinnaasugut taakkuupput silamut ilimasaarut Sikkersu Carlsen tassuugu saqqummiunneqassaaq. Uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisi.